2022 сыл ааҕыы сыл чэрчитинэн 5 мүнүүтэ хоһоон абылаҥар оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолор дьиэ кэргэттэригэр хоһоон ааҕыытыгар улуустааҕы кэтэхтэн күрэскэ кыттар Тойбохойдооҕу Ньургуһун оҕону сайыннарар киин орто бөлөҕүн иитиллээччитэ Уаров Артур дьиэ кэргэнинээн Биһиги эдьиийбит Уарова Вера Прокопьевна хоһоон хоһуйарга холонор. Бу күннэргэ түннүгүн нөҥүө оҕолор сыырга сылдьалларын көрөн, иэйиитэ киирэн хоһуйбут оҕо саас хоһоонун ааҕан иһитиннэриэхпит. Сааскы салгын сылыйда, оҕо аймах дьэ үөрдэ, таайда тахса охсоору омуннуруу бөҕө буолла. Сыыһа-халты таҥнаат да, олбуор диэки ойдулар. Аккыны каддалара биди какадилер. Сирден сырылы ойнанар күөрэ лаҥкы түстүлэр, салаасканнан сосуһан сысыкалаһа сүүрдүлэр. Көмүрүө хаары хаһаннар, ыһыахтана оонньооннор. Хаар киһиэхэ майгыннаан уҥа-таала күллүлэр.